Didilakit. Oh, sige. Didinal. Ha? Di ko man lang mga portrait man lang akong kuhan. For memories man lang. Nani mo ngaran? Ellen? Ah, okay. So, didinalakit. Didi, tas usa sa dagat. Okay lang. Ah, sige. Tara. Opo. CM. CM po. Oo. Doktora para Kanalate. Didinalate. matingin nga ni sige kami alala niya sa Sige, sige. Tapos yan, yan, ganyan, ganyan. 1, 2. Smile, smile. Tapos, sa dagat, sa dagat. Half latte ah. Half. Eh sa atin, yung model natin sa atin guys. Yan, pumayag naman yung lola niya. Okay, 1, 2. Yan, yan. Te, ganyan te. Taas dito te. Yan. Yan, harap, harap, ganyan. Ganyan ba? Yan, ganyan. 1, 2. Okay. Ano po? And guys.